nya ni nimbihi ayi ŋɔ aja, ka nya maa gba ka a tom gbibila kam. Shɛkun, di ka ti chaŋ. A ni daa baŋ ni a bɔrila shɛli maa, a ni daa yaai li kuli, a daa bi chaŋ ti tiri a shili puuni. Hal o kul bi paagi yi manim bee o ninkurilim jilima ni nyɛ shɛli dariza di tu n-zaŋ ti ti o. Yi zaɣ yino kam yi tinima yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, di ku nyɛ yi zab piɛla yi zuɣu ni o. A mi yili ŋɔ mani n neen viɛla di yɛm n dimaŋ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, a mi ŋun sani ka di yɛn nyɛ. Ubaida, Bɛ ni nyuri shɛli a ni gbubi maa, yaɣa n-nyɛ li. Dangote ni yuri dini ŋɔ gba ka dali ka ma yiri mi ni nyuri ma naan ku saɣi dali. Dahin yini noli ka a chɛ ka a ni nya shɛm maa. To ma dahin yini, to naanzu man dahin yini maa di gari ni yuun yuun ka tasi Ʒim ka ti nya. Ti bo ka ti ruhiya ka o nyu ka di dim. So yɛn yɛla ni a nya a be dundɔŋ ŋɔ ni n-tumdi a tuun shɛŋa maa, din lab a gbinni ka a di a bini ka nyu. To ti ŋmari nya, di munafiki nya, zaŋmi adachi m-be ti sunsuuni. Doli ya a tiŋnima ni chɛ ka a baŋ ni kuli ko ni a yi to taba yiŋga ni baɣa mɛɣu. Ti zaa nyɛla vungi amaa vungimanima di be different. Man gbini, man gbini, man gbini. An yɛri ma shɛli maa man gbini. O dala togo loori man gbini. Din pa n yɛla zɔri man gbini. Man gbini, man gbini, man gbini. Ningbana yina ka yi man. Ya Allah Ti zuŋɔ bakwai bala ti bi dimi Naawuni puuni Mama kuhura Naawuni suhura A ni labisi ma nyaaŋa maa, Naawuni dahima m-bala. Amaa mani yɛn ni o duɣi ma ka n dira, ka a mi duɣiri dira a kɔŋko maa, ka Naawuni dahima m-bala. Bɛ ku yɛn naan nya ka nir biɛhi gɔŋgɔŋ ka di sa na ye sambani ni maa, o yɛla bi doli soli. A nya man mini Najimu ya, hali n yi ti kpi n yili ŋɔ, ka Najimu zaŋ shinkaafa na ni bɛ deei mali n kuli, yɛn dolila tiŋ ka gbaai Najimu. A ni ni kpa n-sabira o wuntaŋ ni beni ŋɔ, a ku ʒini a yiŋa bɔɣa gɔri yili ŋɔ. N pun yɛn ni ban di n-tiɣi ŋɔ maa Naawuni zuɣu, a mini ba yɛla yi kpe tab ni, o yɛn tum a shɛjɛntaka, o bi tɛhira. Ni ku kɔɣa ka lɛm nya li ka gbuna. Ka ŋɔ zuɣu ka karitimi m mi yɛla ni n jɛla nyintaɣ a ti bɔn shee, a ti bɔn shee, a yi zaŋ a nyaaŋa biri ma, a ti bɔn shee. Ŋun la Naawuni tim bihi maa, wahala ŋun na ʒin ku bia, chɛ a ti suhi ma ka Naawuni baai ba. Ka zaŋ kuri sani na yɛli n-wumsi ba kaman Nyini a bi zaŋ ba ni nya a dabba. N yɛla n yaa yi ma. Ka n yɛla yaa ku nyɛ o, a ku nyɛ o. Hali a nimbili ŋ-ŋɔ di bee n-nyɛ bia maa bi tiɛri ni a bee. Mama, I dedicate this song to you. Hey, hey! Oh, oh, Dahin shɛli ni daa nyɛ a laɣa ka m mini a beni hali ka n ti yo a daasarachi. A yi dani m-bala, a mi dagɔrili n-nyɛ ma. Mam mi n-chɛ ka o yo asarachi maa. Di zuɣuri tu ni a wumdi n yɛtɔɣa. Yi bi mi ni alizini n-taɣirila bindirigu gariti kpe n-chani kuliga maa ni ka bɛ ti nyu kom? Di chɛya ka n yi puu maa ni kuna ka yi loori ŋɔ na zaya la. Ye saafe maa baa, wula ka a nyaŋ alikauli sɔɣilaŋ la? Lala ka m mi na gbaai. Ka daa kana yili ŋɔ maa n-nyɛ li. Bɔhimiya saafi maa n-gari. Kpamba yɛlimi ni yi ti yɛn kani ni marafa n-yɛn di nyɛvili. Yili maa m-bɔŋɔ. Ni goon baɣisi zaa bɛ yɛli ni saafe maa be dundɔŋ maa ni. Daba ata nyɛla ninsal, ka lahi pa ninsala daba ata. Naawuni zuɣu ni nyɛ zuɣu ŋun ku bɔri ni a bahi amaŋ yoli. Naawuni zuɣu ka nyaŋ tayiɣa gari dabili kam. Di zuɣu ka man nyaŋ tayiɣa. M mi paɣi Naawuni ni Naawuni ni nam ma ka n nyɛ tayiɣa. Buɣili maa bela yili ŋɔ, o be dundɔŋ ŋɔ ni. Hey, yaɣa buɣili maa be. Ye sista Rahna daba to nyɛla ninsala daba ata ka pa ninsala. Mira. Sarashi dimsiru m-pun malila ŋun suhu yu ma. M pa shɛli man suhu ni yu a ti paai paari shɛm, m pa shɛli a dini maa dini bi paai la. Shia n-nyɛ a dula mini bia maa zaa maa, ka aliheri zaa n-nyɛ li. Nyini, man bi diɛmdi a taba. Ma mi baɣa ka shee je n-taka ni. Maawuni a bɔri n yidana, ashibiti, m mi ni ti wum li. Mocha. Samara m-mali yaa n-deei kpabiya paɣa nyuli n-zabira ka a ku ʒiya ka a ka yaa lan timd o. Eeh doo yili zalima zaa. Nyin ta walla yaari zaŋ bɔbi maa, nyama yi mala bɔbili kam, nyin zaŋ bɔbi m-baango. San maraba ni o paɣaba na, san maraba san goma na. Sam biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ. Yɛla n-daa paai ma ka n daa suhi Naawuni. Ninkura bɛ naa Dagbaŋ ka n daa kpe bɛ yuli. Saɣisigu din nyɛ haŋkali ka bɛ daa zaŋ ti ma. To nyama, to chɛɣu nyɛla a ka yaai a dim o kpe, ka o kpe kpe maa kuhigu ni ka a dim kpe o kpe ka a dim o zuɣu sunsuuni kaŋ. Ka yɛli ma ni paɣa o suhu yi ti gbaai doo di ŋuna kɔi. Paɣa o suhu yi ti gbaai doo di ŋuna kɔi. Maŋ ku believe lan styles, Kolongo, China, India. Di zaa niŋda hali dikpuni dihibu maa di zaa niŋda shiijanima bɛ kuli lula shiijanima Tamale dabba. Di zuɣu ŋmani ni tɛha gbaai shɛm yaa, ti ni ku yɛn niŋ shɛm, n-ku bo solution ti yɛtɔɣa ŋɔ maa zaa bee ti ku yina ku niŋdi hee hee maa ka ti ku chɛ ba su di ni bɛ gum taba. Samara o malila o dahalibali dabisili. Di ŋuna dali polo m-bala. Ka di ka n naba. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ O yɛn dima Naawuni, di taɣibuli ti paai ma shɛm. Chama zama sotali chama n naali ka bi gbihiri ni ma ma ni eh ninvuɣu biɛɣu n nya chaŋ tuma laalaata ka n kana ti eh n zaŋ a miri miri na ni n tum o chama zaŋ yɛli chama bin faliŋ ŋɔ. Nduma dama buura buuri no jama n zaŋla yɛlli kam jelo ka suuri n duma no guma. Ni daa puhi yɛltɔy shɛli maa, yi daa bi niŋ li, so yi ku tooi deei balance shɛli n sani. A ni kana ti nya shɛm maa, yi ka laa m-bala. Ɛɛn, maa mi ni n ku tooi chɛ m biɛli ka kuna yiŋa. Asibili yi niŋ n kum ti. taachi hali ni zuŋ n-ti a dunoli la n-tuhi binshɛɣu hali kom gba ti bi nya ni bɛ ni. Domin ku saɣi zaŋ paɣa maa domin o be zoontali maa ni zaa yoli n-taɣi di ti lahi pahi n-niŋ a ni niŋ binshɛɣu maa. Wula, alaafee. A paɣa mini bihi maa yi biɛɣu zaa ka ti bɔba bɔba. Nyini a bɔ so nyin tuma, a m ba gbunchɛra. Nyin saɣibili ŋɔ, a ni tooi puhi ti tuma, ka ti tum li ka a ti wuhiri ti a yoo. Nyini a kahi kali bee o chɛrimi m-bala? A pagɔrisigu maa di bi wuhiri a hankali. A biɛyiya zuɣu bakɔi m-bala, a min o ba yino ma yino. Saha kuli ka nyɛ subini, a di nyɛla a deei dudoya. Walijira anini kuya anini kuya walijira anini kuya maa bi zɔrila nambɔgu. Ni maŋmaŋ a na yɛn kuli a ba yiŋa, soosoli kani ni a lan vari a daŋ kuni na yiŋa. Ka di lahi nyɛla nyin yɛn bo chinchini n-guri ma n-waari ya ti tahi ti ʒili m ba yiŋ bee? Bɔ zuɣu ka a yɛn wuhi ni n yɛn labila m ba yiŋa? Bɛ ŋmami kpama ka di saɣisi ma ka n kɔŋ chibuya n duuma. N ka shɛhira lan paala a kɔŋko. O pala ŋun yɛn tum tuma n-ti shɛjanima. Yɛtɔɣ shɛŋa din yir a nol ni maa na, a yi bi baŋ di, a ku nya kɔb piɛla yili ŋɔ. A nya bia maa, hal shɛli o ni gbubi dundɔŋ ŋɔ ni maa, ŋun daa yi bi chani m min o ku kpi. Paɣ maa nini ka chɛ ma jina, mira. N ŋɔya ni daa yɛli ni zuɣu maa ni pini, a daa lahi dihi tabili ni din pini. Ti yɛri maa yaa, zuɣu maa o ni kpi, ba yɛtɔɣ shɛli din be di nyaaŋa, amaana maa. Ka wula ka n yɛn puuya ŋ-ŋɔ tuma ka yi noli ku pum? Di bi bo soya ka alahichi daŋ ŋmaligibu. Bia ŋɔ yi woli niŋ balanga bi nyaɣa, nyin ku nya a samyoo alahichi yaɣa. Walijira anini kuya anini kuya walijira anini kuya maa bi zɔrila nambɔgu. N bɔh a shee pam. Ai, di ku gabila taba, alaafee mini dɔro zaa. A nya yi paɣaba yaa, yi gbini bi meeri yiŋa shee da yaɣa. Yɛlimi di yɛlimaŋmaŋli ni nyɛ shɛli pɔi ka naan chaŋ nimaani. Man ka neen gbaai shɛm. N tɛhirimi, biɛɣuni yi seen bɛma tahi gbaya. A ʒiya? Ŋɔ bala. A nam mahim maa zuɣu zo maa m-bala. Ka n yɛn bɔhi a ʒiya, a ni di yɛn ni a bi mi a yɛn gbaai shɛli bee a yɛn kpe shɛli, pumpɔɣu baŋ a yɛn kpe shɛli. A nya yili ŋɔ, mani m-mɛli. A mi yi baŋ ni a mani ka yili ŋɔ maa, di bi niŋ ti a yim yili ŋɔ n-doli a mam kuli. Pa kulila dooyili ni daliri din zuɣu. Man kumna ni nti dɔɣi bi viɛla nti yi dana, ka yuŋ paaya ka n gbaag o gom ka o dihi viɛnyɛla. A nya di guliba Dagbaŋ kpamba ni sani biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o chaŋ. Ka daa a bi chɛ ka o baŋ ni a binzɔra n-nyɛ ti. Bo ka a ni tooi niŋ? A ni tooi niŋ shɛli dini n-nyɛ dini? Wula, wula ka a bɔri ma la? Nyama n-zaŋ maa dini ni man shɛm. Wula, wula. Wula ka niŋ a lala? Lala ka a yɛli. You deserve more than this. Di tu ni niŋ a gari ŋɔ. Aisha, bahimi suɣulo. Di pala n yurilim n-nyɛ li. A yi kari ba tooni, m bi mi n ni niŋ shɛm. M mini n daŋ ni daaliyaali zaa, di kul pala tuma ŋɔ zuɣu. N gba ʒiya pahi suɣulo, ka yuri li nya ka nɛma ŋɔ pam m-bali nɛma ʒiya gbarila gbini. Baŋ biɛbu bahi mi n-gbali baŋ biɛbu baŋ biɛbu baŋ biɛbu jila ka n bɔla ŋɔ. Zuŋɔ ka a pun niŋdi lala na kpaɣim bee? Ɛɛh? Ɛɛh dimbɔŋɔ maa yi pahi. Bulla ka n wuɣi na zaŋ kpa lala polo maa. Maa ni kpaɣim din pun bala ka a niŋda. Oo, din paai laɣiri maa zuɣu hmm? A maŋmaŋa a mi laɣ shɛli ti ni ku ka lala tuhi maa chani maa. Pirinla din paai laɣiri maa zuɣu ka a niŋ li m-baɣi ka. To zuŋɔ Ya ka di be ya ka di be ti mi ti bi mi. Dama di bi nya a, di bi piiri a shɛli. Nyin mimi ka goli kpi ka a di n-su. Din beni nyɛ nyɔri la ka a paai a ni mi shɛli m-bala. Din niŋdi ma wula n-nyari samli wula di bi nya a. To di zuɣu a nya ŋɔ maa. Ma ni ku yɛli ni m mina ku lan tum maa, m mina ku lan tum. Ka chɛ paɣ suhuri, paɣ suhuri ka ti ma zaŋ chaŋ bakɔi. Ka n taali n-nyɛ li ka n ni pun yɛli maa, shipment maa n-deei a ni ship yɛtɔɣa domin document shɛli zaa din daa tu ni ti niŋ. Ti niŋya ka n sani ni zaa tum anzuuni ka tima bakɔi nɛma maa nyɛla din yɛn pahi. Ka o ka a taali man taali bo? A zom bee yaa taali ni yɛla ka yaa pahi anzuuni ka tima bakɔi Wula nɛma ka. maa nyɛla din yɛn pahi a kpaŋ ti baŋ a ni N ŋɔya chɛɣu m bɔha, wula ka ti Dagbamba ti mali lala problems maa? Eh? A yi m mali dira ka vo a Dagbaŋ kpee na ti tabili a maŋa ni a sɔŋ o, ŋun ti nyɛla ŋun kura bee ka lala? Pirinla a ni nyɛ ŋɔya a ninsal maa. Ti zaa ni nyɛ ŋɔya a nim maa ka n gahi nuu bola kamina n-ti tabili ma ka m mina dira. N nya din paagi a zuŋɔ, a niŋ ti ŋɔ maa ni tooi boli li sakpuɣi sua, ka nyin ti ŋmari ma sakpuɣi sua, ka bɔri ni n chɛ a niŋ n kɔbili ni. N chɛ a niŋ ka a ku ma? Man di wahala pam. A yɛn ni yiɣisina n-di wahala pam nti nya laɣiri ŋɔ maa, di zuɣu n ku tooi chɛ ka a bahi ma yoli. A wumya? Nyama, nyama, a ni yɛn baŋ ni nimɔhi ka n niŋ, a bi nya ni kari a nyaandoliba maa? A bi nya ni kari ba? To man nimɔhi zaa m-bala. Man di je ni n tɔɣisi ka di wum ma. Man bee n-zaŋ nyɛvuya ni m-payi zoya n-nya ʒim dɔro n-kpi ka yi be yi maŋ ni. Di zuɣu di saɣiya ma ka a ko m-mili a tuma maa. A ko m-mi li? Maa mini ban gari bɛ ku bɔri ni m mini ba tum ka bɛ nya man ni bahi so yɛda. Bɛ shiri pun yɛli, Naa n-ti so yɛda, ŋuni n-kura. Man ni bahi a yɛda ti naa maa, ka a bɔri ni a ku ma? Di saɣiya, m mini a tum maa di saɣiya. Nɛma maa nyɛla din yɛn paagi. Di bi paagi, a yi kpalim tooi baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka di paagi. Bakɔi, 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 doo dirila buta maa ya ni bakɔi ni ti a bakɔi ŋɔ hali ban bala maa ni kooli yɛli ba one week ɛɛn. Ma ma nyini ya ni bakɔi one week dabisili bi pahiri di zuɣu. Bakɔi maa man ni n suhu yuri maa dii bi niŋ. Ya nɛma maa yi bi wumdi damli. A yɛn ni kariti a karimahi maa duu yɛn lu marigiya. Maa ya ni bakɔi yiɣisi ʒini. Din beni nyɛla kpama maa daa paai maa di mini chokulɛti nim maa di zaa daa paai maa so hali wii maa zaa niŋ so n daa yɛlila accountant you preparing distribution budget maa ka ti distribute n zaŋ tahi ka loori nim maa ka so binshaɣu kam niŋ di N gba paɣiya. To amaa ni yɛl a shɛm maa lihim di zuɣu. N zali binshɛɣu shɛli din yɛn yuli ku ka chɛ a ni paɣa kam Saha ŋɔ man yɛla ni a yi ku zali shɛli kam bee a so ni ku ti a ka a yɛli yɛtɔɣili kam di yɛn lɛbila zaligu ti ma. Ti bi dihi taba ni muna zuɣu ti bela bela. Mala surprise ni ta. Kweku! Musa! N bɔri ni a mali suhu. Madam, madam. N suhupiɛlli ŋmanila binviɛliga. Nyama, Naawuni yi ti kuli ti ma paɣa, ka n nya m paɣa maa, ka o chaŋ miliki sansuuni maa, o ti suug o. O ti mi paɣa maa tabili maa ni, chamaabila ka bɛ o maa ko. O chaŋ ka o Nyama, yi kuli nyama, n chɛla ka n nuu puhiri pa chamaabila. Go give me one. I swear. Kweku. Yeah. Oh, okay. Yeah. Madam. O ba bɔkɔ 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 o so branch yɛ. Madam, madam. Madam. Madam, madam. A di a bindirigu. I drop. Kweku! Hey, Musa! Okay, okay. So I'm working. Where the fuck am I going? Wallahi su ni nama na patrawo. Amin ya ba funa su nama ku Ka bo ne ta ne ka. A ta ma ba na ai ne su yam na ba ne. Sabo na ni ma ne tin ba ka. Adaba ku to. Una papu ka bi ma bo. Eh. Mulai ya. Salma! Bukan. Lama. A yuli ka a bɔri ni a dira ma ŋɔ, papu lan bi diri o maŋ la. Bɔ ka a bi niŋ? A di tabili ni ka nyuli m-bala. Di ti yi sambani ni ka a suhu kpi so ni ŋɔ. Wari zuɣu ka di tu ni paɣa na nyɛ bia palli ka a bo paɣa pahi. Di saha ni bɛ Wula? Samara. Amina na yuwa pambo. Nyama. Na yuwa pam. Ŋuni n-ti a do so ka o lu a gari o ka lahi kpaɣi na ti taɣili niŋ suŋ ni. Naawuni yuwa pam. Maa mira. Ma. Ma. Ai. Ka ya a chana shɛli Eh, mama le pun yimi kana ma. Oh. Ta bɔra. Na, bayan bɔhaya. Asipashi maa mini samara ni di bi ʒiya diri fiila maa. Di ŋmani Yɛltɔɣa shɛli din muɣisiri. Yɛltɔɣa shɛli. A ni pa zuɣusaa ka lihiri ti na maa, amaa di nyaami ka a lihiri ti na zuɣusaa maa ka di ŋmani ŋɔ. Oo, laasabu ka n di maanda. Maa mi daa bia ŋuna, biɛɣu ku nyɛ shee a mali laasabu. Laasabu ka yɛltɔɣa shɛli yɛltɔɣa boli yɛn muɣisi. N dee dee n yɛla ka because puu maa dabisi maa ni chaŋ shɛm maa ka ma di chira ayɔbu m bala di zuɣu maa bee yuli ka mali saha tiri o ni a nya. Di chira ayɔbu m bala bee? Lala ashee di pun chaŋ paai laa. Di saha chira ata chira ata m-bala oo. Di guula chira ata. Maa yɛlimi ni a tibili n-kpɛma ka a yu dunia n-gari a nyɛvili. Chira ata. Ti mi ka tab soli mi kani That's all. Man lihimi gili m nyaanga. Di mi ŋmanila yɛtɔɣ shɛli muɣisigu. Dama yuŋ zaa n kpahi ma mi, ka di ŋmani a ka suhuyubu. M ma maa mini ma zani ba zaashee saha ŋɔ. Dama nyini n-yɛri li, ka bɛ dahi Naawuni ma saawara, a ba shɛli ni maa niŋ ka ʒini m-pahi. Eh? Okay. Samara niŋla tia zara. Ma mi ni chaŋ daai maa mi ni nya amaa di ti chɛ ka n ti zɔri ni bɔra shɛm. So a ni saɣi a lan kana ti ka chɛ di chɛ ka a tɛha ŋɔ ti lan daag o zuɣu. Salma. Amaa nyama wumma. Ka a kama luɣ shɛli polo pahi n zuɣu bee? Ka di a yi zali a zaligu a ni saɣi deei li. Ni deei. Tɔ! Salima, a nya Samara puli maa? N di bɔri ni a yihi. Ɛɛn, a wummi, yɛn di bɔrimi ni di yihi Samara puli. Ka n lari ŋɔ ka lari yɛtɔɣa n-nyɛ li. M bi diɛmdimi, n nimmɔhi zaa ka n yɛra. Ma, Samara puli maa di chira ayɔbu m-bala. Di kpalinla chira ata ni o dɔɣi. Bɛ mi yɛli ti ni paɣa ni ti zali puli ka di mali ti kpɛri chira ayɔbu. Di wuhiya ni bia maa yi pa lɛbigi ninsal ŋɔ zaa. M ka a mini ti daadiini m-bɔŋɔ ya ni a di ninsal nyɛvili, domin a yi yihi ŋ-ŋɔ puli, n nyɛvili ka a yihi maa. Ka a ti yɛn a bɔri ni di yihi ma, maa di nyaaŋa a taba ni teei ka timi ni a yaan tuuli m-bala. Lala n-nyɛ li ka o nyɛ m bi tuuli. Ŋun lee yɛla ni Samara puli ŋɔ n-nyɛ yi yaa tuuli? Ɛɛh! Bee ŋun lee yɛla ni lala puli ŋɔ maa dini n-nyɛ a bi tuuli? Ŋun lee yɛla la? A zisirila Samara puli maa. N ku tooi zani kpe ni n labisi a lala bɔhigu maa. Man ni kul yɛla shɛm m-bala. A nya lala puli maa, ka di yihi bee ka di yihi, n ni bɔri shɛm. Ma, to hali di yi pala ni tɛhi shɛm maa n-nyɛ li, ka a zilisi Samara puli, daadam be o puli ni maa, daadam mi ni be o puli ni maa, nyɛvili maa ku tooi yi. Salman, m bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ a ni nyɛ zali shɛli ni zali ŋɔ maa, iin, di ka yiɣisibu, di ku tooi ku yiɣisi da, di niri n-ka yaŋɔ yɛn yiɣisi li. Di naa n-ka yaŋɔ n-yɛn yiɣisi li, di daafa, di daafa n-ka yaŋɔ n-yɛn yiɣisi li. Ni bɔri shɛli sheeri ni, lala ka m bɔri. Ya ni bɔri shɛli sheeri niŋ bee shɛli? Yɛtɔɣ shɛli m-beni. Salma! A yuli ka a bɔri ni a yuli a ma ka a ku lahi diri bɔŋɔ. Aja gaswa. Aja gaswa. Wula! Bɔ ka a bɔri kpe? Eh? Ah, Aja. Di niŋ ma lahiʒibisi di bɔri ni yɛla ka a taai maa zuɣu shɛm maa. Sorry. Sunsuyiŋisili ka n zaŋ bahi. So goli chana? Ti nɛma maa ti ni daa deei n-yihiri maa, ti ni daa ti sibitili maa, dini tahi dini tahi ma na maa. So n-ku ka zaŋ ti yɛla yɛli daa chaŋ viɛnyɛla n-ti a binshɛɣu kam daa paagi di paabu shee. To hali gba kpee maa chandi maa ni daa taai bakɔi la maa di daba ata dali daa paaya. N mi di zuɣu maa mi ni kafin ka binshɛɣu kam ti yɛn niŋ shee n-nyɛ alert. Paɣibu maa bi daa kuli niŋ. And laɣiri maa mi a ni zaŋ li niŋ bɛ ni yuli li niŋ di zaa nyɛla alert nima n mi di binshɛɣu kam. Ok, din ku tahi ma na ka yi chaŋ ka ti n tahi n ti nyɛ shɛli. Yɛlimaŋli maa. Ka binshɛɣu ʒiya, ka binshɛɣu. Zab shɛli din daa be maa sunsuuni maa, oh. Maa mi daadam maa, a suhu yiɣisi a ni yɛli kam. Din mi daa chɛ ka di tahi maa mi shɛli, laɣiri maa ni daa bɔri ni di niŋ di mi ni niŋ ka bɛ 3 days time din daa paai ka bɛ call ma. N ku yɛli n suhu di zuɣu mini a ka zahim. A mi ti tumya yuui. N ku yɛn chaŋ ka ti gbubi la ti ya ka lee lan labi tuma ni. So di viɛla. Ayi kani. Jani, Jani, n na ka bia, a wumiri o, m mi ni kpe tuma ŋɔ maa ŋuna, n na bi paai chira a shɛm. N kpɛmla na gba hal a ʒiya na bi yɔŋ a, di zuɣu pahi n suhuri o. M paɣa mali ka o du o yɛn niŋ dibaayi n nyɛ ya amaa nyama ninkurugu bela ti yili maa shee ninkurugu n bala man na kpɛ tuma ŋɔ man na bi paai chira shɛm din ni bɛ na bi yo ma bɛn ti ti ni di bo paɣa n ka bia n ka binshɛɣu niriba ni maa ka n ku be nyama a ʒiya kpɛm ma ka Salman kpɛm ma ka Samara kpɛm ma. Small boy. Ti so zɔn Naawuni. Malaka zɔn Naawuni n paɣa malaka moto. N paɣa malaka moto zɔn Naawuni. N paɣa malaka moto zɔn. Pun Naawuni a ku toori kuma lahala. Naawuni zuɣu a ku toori kuma lahala. A ku toori kuma bala bala. Chia. Hey! Lala ka moto ka nyɛ shɛm maa n paɣa mala ka moto woi chɛɣu n kpɛ n mali shaawara ka bi lee nyɛ n gba saha kaarim maa yi ti lee kpiya di bi lahi niŋ ba saani N paɣa mala ka moto ka nyɛ bia bɔri ni nyin yihi nyɛvili daa mari ba madam gba o ʒi n ya o ʒi n ya a bɔfo yɔɣu ŋɔ maa ni n nyɛ paɣa mini n fara bɛ nimaani ka bi lee daŋ n di n tiba tibili yaa amaa shee lan ku kpɛ nti yɛli sista Samara n ku tooi dii kpi laa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Madam Samara. Ntutu. Manyo. Madam Samara. Yenyo. Malaika mutum yo. Binyoli mi viɛla o viɛli pam amaa n ni lee zali yu shɛli n zali yuli domi dunia zaa dunia zaa so na ʒini nyɛ malaika moto shee lan konko nyɛma ŋuna n dɔju domi niriba na ʒini nyɛ malaika moto ka bi kpi shee lan maa ni dunia yili zaa di zuɣu n chɛ ka bi kana ni n ti mali saawara, ka a lee yɛli ma sasalmaanu n-ti ma, Wɛi, paɣa ŋɔ viɛla, o zabiri bi biɛla, luɣili kam para titititi ka nyimbihi ŋɔ shila nyɛli nyimbihi bulo, n na ʒi n-nyɛ daadam ka o mali nyimbihi bulo shila ɛɛh, malaika m-bi tooi di zuɣu yaa. Madam Samara, yuun ti dii labina nti nya n nasara ka n yɛri o, Di saha a yɛli Masa Salmanu ka bɛ ti lee kana ti lihi vaŋ n-kuli kuli deei Tiɔbɔrɔ Abofo yɔɣu maa ni, a yi yaɣi Tiɔbɔrɔ Abofo nimaani pam ba mini m ma bihi, hali n ya paɣa gba ʒi nimaani. Wai! A nyɛ zuɣusaa ŋɔ, n tum tuma gili di zuɣusaa. Amaa n ni lee kpaŋ niŋ shɛm ni doojo maa, ni ku doojo ŋɔ a, dini n-ku nyɛ n kɔŋ maa. Amaa n lee bi mila din ti kanna nyaaŋa. Wai! A mi ni vuhi nyaaŋa shɛm. Wai! Madam Samara, di zuɣuya ni ku mali a saawari shɛli maa, daŋ nyɛli ma sasani maa ŋɔ. Eh! Daŋ yuli yaa. Di ti bi yuli o, di ti bi yuli o, ka chɛ doojibu nima. Wai! N doojo, a wum yo, n doojo, eh, n doojibu nima, n doojo. Eh! Di zuɣu ni labi ni ka tuɣibili ka tuhi n-ʒiya maa, a kpaŋ tɛhila kaman n di n diɛmdi mi maa nimmɔhi zaa ka n yɛra maa. Di zuɣu daŋ yɛl o zali ma, Wai! Man yina ka kpɛna m-paɣi ka bɔhi yi bo ka a boli ma, ka a bɔri ni ka a boli ma. Ɛɛh, n bukaata m-be. Ka a bo ka bukaata? Bukaata bo? N ku tooi suhi ka di bi waɣa. N ʒim ku tooi be shɛli polo bee n tam maa ka n niŋ wahala. N di bi deegi a yɛtɔɣa. Wula ka a bɔri a wula? Polo maa, puli m-bala. Eh? Samara. Pushɛli Samara ni mini o a puli m-bala. Puli m-bala. N chɛ ka na yi bala maa, n chɛ ka zaŋ ka n deegi mi ka zaŋ. Samara! O bi miya. A ŋun miya du. Hali ka yiri na. Ka gbubi bɛlɛti ka a zaŋ mini ŋɔ tabi n doli a yina. Naawuni zuɣu, ŋahiba, Naawuni zuɣu man ni yiɣisina hali ti zaya ŋɔ, man na ʒini ko n-chiri ka ti dibbu. A mi ma mi? Samara! Samara! A nini kuuya bo? Nyini ŋɔ maa, ninkuunsi din nyɛ a la yɛla. N kum ma ʒiri. Ka a zaŋ mi dim ma. Ma, a saɣimi ti o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, a zani o nyaaŋa. Ma ni ku zani shɛm maa, lala ka a ʒe. Aai, m bi za o nyaaŋa. Aula, m bi za o nyaaŋa. O tooni ka n zaya. Man ku doli o tooni. Samara, n ku ŋma ʒiri hali ka ti gbibi a nuu ni ka a na ŋmari ʒiri ni. Samara! Kpɛma ti paɣa nima yi. Ya chɛma ti paɣa nima yi chɛma! N kpuɣi ni a chana. Ya bo ya biri ko yi kpuɣi ni a chana. Samara daa chanila yili ŋɔ ka gbubila bua. Kpuɣira gba baaji lala. Ka bɛ a tɛhila yi daa be sambani ni n-laɣiri taba maa.